Noh, jälle Dünos aitab mõneks ajaks nendest reisivideodest, kuigi mul oli väga lahe vahepeal tegeleda oma selle teise hobiga ka. Ja neid videosi, neid igasuguseid matkaauto videosid tuleb kindlasti veel, aga nüüd tuleb üks tuttav auto ära teha. See on teile ju tuttav, eks ju, et see oli meil Dünos, tegi siin 340 hobujõudu ja lekkis meil kõvasti õli ja selle õlilekk remondi käigus siis, eks ju, nagu te nägite, selgus, et on siin muid hädasi ka ja sai siis teha siin korda pidurid, õlilekked, väljalaskekolektorid, siis roolikarp, mis käis, vana karp käis vastu kolektorit, siis õhuvõttu, küünlaid, mis siis on küünlajuhneid, siis nüüd käib gaaspõhja, mis on hästi oluline asi, sest et ennem ei käinud, põhimõtteliselt ei avanenud see siibrid täies mahus on ju. Siis on käigukast on korda tehtud, käigukasti turbiin on uus, sest vana oli metalli täis, seal oli laager katki läinud. Ja mis on kõige ägedam mood on siis see overdrive, mis siis põhimõtteliselt tekitab selle 4. käigu maanteel sõites ja on siis ülekandega seal 0,69, 0,70 midagi sellist, ma arvan. Ja siis põhimõtteliselt sa saad 90 km tunnist sõites ka nagu pöörded alla, mis on nagu väga suur probleem, sellepärast et kui selle autoga sõitsin mina maanteel, siis oli seal mingi 3000 pluss pööret ja pöörete piiraja on seal mootoril 5500 peal, põhimõtteliselt sõitmiseks eriti ruumi ei olegi ja kütusekulu on suur, karjub käes ja mingit naudingut ei saa, aga nüüd ma tean, et Lauri käis testi sõidul selle autoga juba siin ühel ilusal päeval, kui see kokku sai ja ütles, et see auto on täitsa automoodi. Nii et minu asi on nüüd ka see seade üle vaadata, palju siis nüüd jõudu juurde tuleb, kuidas käigukast töötab ja kütusesegud paika ajada siin uue kollektoriga ja siis juba anname kliendile kätte ja pärast vaatame. Ma räägin teile siis, kuidas tulemused ka tulid, et kas tuli kas siis jõudu juurde või läks vähemaks, eks siis paista. Laseb auto soojaks ära, vaata. Käib küll hästi. Ka väga hästi käib, mõnusalt ütleselt. Hakkame tõmbama. No testime overdrive'i. Nupp on sees. Tegelikult see tuluke võiks natukene vähe, mitte nii ergas, et see vaatame, mis teeb. No väga hea. Normaalsed pöörded vähemalt. Välja lülitad siis laksti pöörded tõusevad.
no väga hästi. Kõik sujus nagu kellavärk, mõnusalt turbiin ärkab või ütleme siis lukustub varakult. Overdrive töötab, pöörded kukuvad ilusti alla. Mina ise paneks natuke need tulukesed, natukene võib-olla kuhugi rohkem peitust, need on päris agressiivselt põlevad näkku pimedas. Mis siin on veel teema, et kui mootor on täiesti kuum, siis starter võtab väga raskelt ringi, panin talle lisavoolu, kohe töötab, on ju. Natuke jahtub, kohe on korras. Ma ei tea, mis seal on, kas on mingi starteri või juhne teemaga, sellega saab tegeleda. Auto iseenesest, mis ma veel näitan, ma keeran kaamera ringi. Vaatame. Mitte ühtegi leket. Ameerika auto ja mitte ühtegi leket. See on tase. Mitte isegi mitte täppi ei ole maas ühtegi. Nii et eesmärk on täidetud auto lekkevabaks korda ja mina ise teeks veel seda, et teeks õhuvõttu, teeks natukene ringi. Praegu ta võtab sealt mootori pealt kuuma õhku, et ma siit puhun talle küll peale sõites, kui sa sõidad, siis on okei, aga linna vahel väiksema hooga siis see kapoti ava siin all ei ole nii hermeetiline ja siis ta võtab sealt natukene liiga palju sooja õhku kõrvalt ja see mõjutab kohe kütuse kulu ja kütuse koguseid ja siis väikseid korrektsioone, nii et selle võiks upgrade'ida ära tulevikus, et sinna teha korralik hermeetiline õhuvõtt, nii et ta võtaks siit, näitan siin kohe, et ta võtaks siit skuubist kogu aeg. Ja see ava on nagu päris suur selle õhufiltri jaoks, on ju, ta saab siit külje pealt palju mööda võtta. Aga hobujõudu mitte grammigi juurde ei tulnud. Selle ma ise arvasin küll, et seal mingi 10 hobujõudu võib tulla. Aga tähendab seda, et 80% lahti või siis 100% siibrid lahti ei mõjuta midagi, aga kuna jõud kasvab terava nurga all kuni piirajani, siis tegelikult võiks vaadata üle selle kaaned ja kas sealt saaks natukene pööret juurde, sellepärast et kui pööret saaks juurde, siis see oleks nagu tohutu hobujõu kasv, sest et see graafik on sellise kujuga, et sealt nagu piiri nii pea ei ole tulemas. Aga mina lähen töökotta, poisid võtavad auto maha, mul on selline hea privileeg, et ma ei pea puhaste riietega hakkama siin all roomama. Lähen võtan juba järgmise auto ja lähen vaatame, kuidas Tõnnil läheb ja selle S-Fieldiga ja siis, sest et kohe-kohe on uued projektid tulemas ja nende aeg on juba tegelikult ammu käes ja kui me nüüd hakkame mõtlema, et meil on täna detsembri keskpaik, kohe on jõulud, siis palju pole jäänud. Need, kes arvavad, et kevadeni ja võistlusteni on aega, siis need on juba hiljaks jäänud. Nii et teie minge meie kodulehele, meie Facebooki lehele, jagage meie postitusi, vaadake pilte, mis me seal iga päev teeme, chiptuunime, ehitame seal autosi, käime reisil erinevate matkaautodega ja siis share'ige ja likeige ja oske neid mütse ja asju, sest et kui mida rohkem te neid ostate, seda rohkem on meil jõudu ja tahtmist teile seda contenti toota, sest et ma vaatasin, ega seda contenti analoogset Eestist väga palju peale ei tule, nii et minul veel rammu on, nii et toetage teie meid sellega, et käite ringi meie mütsiga ja juba on abiks, nii et olge tublid.